So, let me, Excellency, I'll speak a bit of halfway, you know, more in Creole, less in English today, right? So, les mo swet zot tou labienveni. Navre pou le leze retar. E kouma zot kone, konferans de pres dozordwi, li pou konsakre o PBD. PBD e lavizit nou prezidan an Inn. Alor, mwa, mo pou koz enn tipe lor PBD ki finn arive dan Lenn. Le O Komiser pou donn enn tipe detay lor the state visit of our president, how interesting it was and how we succeeded at all levels. E trwaziem, le prezidan de GOPIO International, Misie Otiana, li pou bros enn tablo enpe pli larz lor tou seki finn arive, dialogue with India, bann propozision ki finn fer minis Valere Ravi, e lezeloz ke Moris inn gagne, GOPIO Mauritius, oubien reprezant GOPIO Mauritius azordi, Misie Otiana an Inn. Mersi pou prezans. Mersi. E mo ena osi le reprezantan di Board of Investment, kot nou, swit a nou, kan nou termine Kochi avek PBD, nou vinn Mumbai, nou fer enn lexersis tre interesan. Mo krwar IMBC inn pas enn bout. Wi. Hein, mo tann sa. Wi. Alor, nou ena le reprezantan, Misie Narayanan, de Board of Investment, ki ti avek nou. Li pou donn nou enpe detay lor how we succeeded in at least getting more than 50 producers together, huh? 60, huh? So we'll give some more details on that later. So let me start by informing you how close the two governments have been and how together at G2G level, we succeeded in organizing our PBD in Mauritius. The PBD Mauritius, I think it would be a reference because it was the sixth PBD, regional PBD, but it was such a big success that everybody in India, every important personality of India, starting from the President, the Vice President, the Prime Minister, the Speaker, the Minister of Foreign Affairs, the Minister of Overseas Indian Affairs, and all dignitaries we came across, everybody congratulated Mauritius for the PBD that we organized here. So thank you, Excellency. Mauritius succeeded because you were there. We got the support, full support from the Government of India, and really, discussions that were held also were of a very high level, and the outcome of PBD Mauritius has, of course, sent a very strong signal to India. Here the theme was common roots, Shared roots. Shared roots, common destiny. Shared roots, common destiny. But in India, we had a larger picture of things, of course, and there the theme was engaging the diaspora, the Indian growth story. And I was lucky, I was asked to speak on the Indian growth story, but limited to the youth. How the youth would interact, would tie up, would connect with the Indian growth story, and I believe the signal went on very well. I'll come to that later. Alor, pou retourn a bann relasion privilezie ki nou ena ant nou de pei, zordi mo bizin dir ki PBD, li donn lokazion Moris e ladiaspora indienn e Lenn, li donn nou fer seki nou apel enn lexersis, kouma nou abitie dir an angle, it's a win-win story, win-win situation. And I'll go to the situation of saying that we are all together a non-stop winner. And as we rightly said somewhere, that the sun never sets on the diaspora, the Indian diaspora. They are so good. World over, more than 125 countries, with more than 25 million people outside India, whom we call the diaspora. Mauritius, luckily, with about more than two-thirds, as you rightly said, of its population belonging to the diaspora, makes a difference between other countries and Mauritius. Mauritius is unique, and that is why the privileged relation is being exhibited or shown every now and then. We get the opportunity to show it, to express it. Alor, an Ind, nou finn santi nou bien onore. Premierman, kan nou prezidan inn vinn le chief guest de PBD, chief guest pou PBD, e an mem tan li finn gagn le pli gran award antan ke prezidan de Moris, li gagn le prestigieux award ki nou apel PBD Award, Pravasi Bharatiya Divas Samman Award, ki nou prezidan Rajkishore Prayag inn gagne. Sa fer loner a Moris e sa fer loner a tou so delegasion ki ti prezan. Li bon mo fer resortir, la delegasion morisienn ti ena apepre 100 personalite, Gopio International, Gopio Moris, bann socio-cultural, bann diferan kor paraetatik ki lie avek la diaspora. E definitivman, nou ti akonpagne par enn troup kiltirel. Enn troup ki ti fer tre, tre bien o nivo isi kan nou ti organiz Commonwealth Ministers of Education meeting. E dezieman, kan nou ti fer PBD, zot ti fer enn program kiltirel ki reflet morisien, morisianism. Tre modern, tre bien fe. E bann artis ki ti partisipe Moris, nou pran preske tou sa bann artis la, zot ti prezan an Kochi, kot ti fer PBD. Alor, li bon mo fer resortir osi ki la delegasion di gouvernman ti konpran le prezidan, ki ti head of the delegation, pou tou bann aktivite ki inn fer. Mwa mem, antan ke responsab pou PBD, le minis Lomesh Bandhu, le minis Suren Dayal e la PPS, madam Pratibha Bholah. Sa, sete o nivo di gouvernman. E otomatikman, Gopio International, misie Uchana ek so bann manm ti prezan. Bann manm de pei diferan, hein, parski li, kan nou koz international, se pa ke Moris, se bann manm de Malezi, Singapour, de la Malezi, Singapour, e bann pei Lafrik, me boukou plis bann manm de pei frankofonn. Sa ki interesan, La Réunion, Guadeloupe, e ena ankor enn de pei de ki bann la ti converge a Kochi. Taler nou pou al enn tipe an detay lor ki finn arive, ki bann retonbe de sa bann aktivite ki inn fer laba. Alor, pou mwa, mo pou dir ki finn ena bann size, bann tem ki finn aborde o nivo de la konferans, ki mo panse pou amelior boukou plis le relasion ant la diaspora e Lind, e ki pou amenn bann sanzman de tay, mo kapav mem dir ki pou ena bann quantum leaps dan le mond de la diaspora. Atraver bann prezantasion, bann diskision e bann tet-a-tet ki ena, bann manm delegasion morisienn e bann lezot, ikonpri nou kamarad Uchana, nou finn reysi konvink le minis Valère Ravi de la nesesite pou pran sertenn aksion konkret an se ki konsern sertenn size ki nou konsider prioriter. Prioriter parski o nivo Moris, sete enn tipe nou bann rekomandasion ki nou finn, le dernie zour, kan nou antam concluding remarks, ti ena bann rekomandasion ki PBD Moris ti fer. Alor, se sa bann rekomandasion ki nou pran an konsiderasion e nou finn forward a nou, le minis Valère Ravi, le minis de Overseas Indian Affairs de Lind. Premie pwin ki nou souleve, ena de kalite kart ki Lind donn bann dimoun de la diaspora. Enn zot apel PIO card, enn lot zot apel OCI card. PIO se People of Indian Origin card, e enn lot se OCI card, apel sa Overseas Citizens of India card. Alor, nou fer enn reket pou pa gagn diskriminasion ant bann personn de la diaspora, ki zot iniformiz lakart, ki nou ena enn sel kalite kart. Zot pran an konsiderasion lareket ki nou fer, ki Moris inn fer dayer, kot nou dir, donn zot tou enn sel kart, OCI card. Diferans ant PIO e OCI card. PIO card donn ou lantre dan Lind, donn ou visa free access pou 15 an. OCI donn ou pou lavi. Savedir kan ou gagn OCI card, ou pa bizin, apre 15 an, re al tir enn kart, regagn drwa pou al, hein, gagn akse, gagn viza, et cetera. Deziem, bann lezot lavantaz ki boukou Morisien pa tro kone, e mwa, mo dir tou bann dimoun ki kapav trase, fer bann demars atraver MGI, atraver bann dokiman ki zot ena avan tou zot lakaz, se zot, zot pran zot bann dokiman, al ver MGI, e de laba pran bann ransegnman ki konfirme ki wi, vreman zot ena bann aryer-granper ou granmer ki'nn sort Lenn inn vini, zot kapav pran sa bann formiler la, bann ransegnman la, al o komiser de Lenn pou fer ranpli laform daplikasion. Me la, as it is, Moris li ankor PIO la, hein, li pa ankor vinn OCI, li pou vinn OCI definitivman bien vit. The announcement has already been made. The announcement has been made by Valère Raviji, and also the Prime Minister said that the issue is in front of a standing committee du Lok Sabha, that is le Parlement. Donk, dan dot mo, lesoz pe bouz dan labonn direksion, zot pou al bien vit avek sa. Lavantaz ki enn dimoun ki ena enn PIO card ou OCI card gagne, an sis de ladire de zot viza, se ki zot bann zanfan kapav etidie laba san problem dan ninport ki liniversite e pey bann fees parey kouma bann Indien, bann lokal. Ou pa pey fees kouma enn etidian etranze. Dezieman, ou ena anvi fer biznes, ou gagn drwa fer biznes dan Lenn. Trwazieman, ou ena anvi aste enn lakaz, ou ena anvi aste enn apartman, inpe kouma Board of Investment pe fasilit nou, li tou, hein, laba osi zot donn nou tou privilez. Aler ki mo pe koz ar ou, zis de zafer ki ou pa kapav fer dan Lenn. Ou pa gagn drwa aste enn terin agrikol e ou pa gagn drwa fer lapolitik. Me sa osi, mo tann dir zot pe revwar. Alor, posibleman, Misie Gatti, hein, si pli tar ou desid kontigne, ena enn pei ou kapav al fer politik. Hein, mo dir zis Misie Gatti la, pa dir ou la, hein. Ale, dan dot mo, ena tou fasilite ki zot donn bann sitwayin indien, zot donn nou, sof sa de exsepsion aler ki mo pe koz ar zot. Deziem pwin lor PIO card, se ke ziska ler, se ne ke ziska katriem zenerasion ki nou gagn PIO card. Sinkiem, siziem, pa ankor ariv laba. Excelence pe konpran kreol tou la. Hein, we haven't reached the fifth and the sixth. Sa osi, Misie Otiana, sirtou Moris, hein, bann rekomandasion morisien, hein, nou fer lareket, me pourkwa pa extend it to the fifth and the sixth generation? E sa osi, ena bann interlokiter tre sinpatik, hein, zot konpran nou bien. Pa kapav, mwa, mo ena PIO card, hein, mo enn PIO card holder, mo zanfan pa gagn drwa. Kelkepar, ena enn de bann konsiderasion. Hein? They are also of Indian origin. So, enn dan lot, koumsi zot pran sa osi an konsiderasion, e zot dir nou sympathetically that zot pou fer sa vinn enn realite dan enn lavenir pa tro lwintin. An se ki konsern PIO University, nou tann boukou, hein, we have talked about PIO University for many, many years now. It has been a good project, me nothing has come up to now, because ena bann desizion bizin pran. Eski bizin fer enn PIO University dan Lenn, ouswa bizin fer li andeor Lenn? Alor, sa bann diskision la ankor on, posib zot pou fer li laba, si mo pa dir non, kapav zot pou fer li laba apre, apre zot pou ena bann diferan departman dan lezot pei. Me Moris so proposal, sete ki lefe ki nou deza ena tou infrastriktir Moris, li pou boukou pli fasil demar PIO University dan enn infrastriktir ki existe, dan enn institision ki existe. E nou trouv li ideal ke MGI, li ena inpe tou seki bizin pou enn PIO University kapav demare. Alor, premierman, le premie PIO ki Lenn rekonet, se Karamchand Gandhi. MGI port le nom. MGI pe deza travay avek boukou bann size ki konsern ladiaspora. MGI ena kapasite teknik. E dayer, nou pa bliye tou nou archiv ki nou ena de Lenn, hein, ki ti sipoze trouv a Pravas Ghat, ena MGI depi lontan. Alor, bann la mem ki pe prezerv e gard nou bann archiv. Alor, MGI kalifie. This is what the request was made by Mauritius, that MGI qualifies at all levels to be a PIO university, if India could consider, and for that also they had a sympathetic ear. Mintnan, parlan des archives, li bon nou fer resortir, mo krwar de trwa fwa, Mehen inn fer li, la mo pe refer li. nou fer resortir ki nou bann kamarad frankofonn, kamarad frankofonn, mo fer referans boukou plis a nou bann kamarad a La Réunion. Zot konn tre bien, dan La Réunion, ena omwin enn tier popilasion ki dorizinn indienn. Me, par malsans, zot pena okenn tras ki konekte zot avek Lenn. Pena okenn ransegnman, okenn dokiman a La Réunion. Pou enn rezon ou lot, pena li. Nou pa pou al diskit lor la. Koz zot mank sa bann ransegnman la, mintnan kan zot al ver Lenn pou dir, gete, I am of Indian origin, je suis d'origine indienne, me pa de dokiman. Pa de prev. Alor la osi, nou trouve ke MGI ankor ena enpe records pou bann Renyone, parski seki zot inn explik nou, bann bato ki ti pe al La Réunion, zot ti pe aret Moris. Moris se enn transit point, enn focal point, enn pwin tro inportan, stratezik, dan tou seki nou apel deplasman bann Indien, bann indentured labourers, ver pa selman La Réunion, Lafrik, mem dan, hein, lezot rezion di mond, Trinidad, Tobago, Suriname, et cetera, zot dir ki tou bann bato ti pas la. Alor, ena records isi, ki mo panse, mwa, bann Renyone kapav gagn bann ransegnman e nou pou ed zot lor la. Nou fini pran angazman, nou ti ena La Réunion lane dernier, nou konsil onorer, onorer mem, non? Wi, konsil onorer, Velupillay, Velupillay, mo bien dir? Velupillay. Hein, bien dinamik, bien soz, e nou trouve ki nou kapav fer lelien, kan nou ti ena ale avek Dokter Karansingh, ki Lenn e Moris kapav fer, azir antan ki fasilitater pou ed bann kamarad renyone pou zot kapav gagn zot bann fasilite dan La Réunion pou gagn bann kart, et cetera. E sa, Mahen ena enn de bann sekre ki li pou revele, so relasion avek Gwadloup e koman ki linn fer pou Gwadloup et prezan osi for, hein. Guadeloupe was very well represented. Reunion Island, 70 delegates from Guadeloupe and from other countries, French-speaking countries. Hein? Martinique, big delegations. Now they show concern, they feel the sense of belonging to the diaspora and they want to link up with India. It's a very good initiative, and thank you, Mahen, for having done that. You can give more details later. I'll try not to be very long because I feel we'll be having more things to do. E enn lot pwin ki nou souleve, se ki, parey kouma TV5. TV5, li pran tou bann pei frankofonn, non? Eropeen, zot fer bann program pou tou seki nou apel la frankofoni. Enn propozision ki Moris inn fer, parey kouma TV5, kifer nou pena enn televizion dedicated to the diaspora. Which, of course, we depend on India for that. We can't depend on the diaspora. The diaspora can have inputs, but the diaspora cannot lead. It's India that should lead, and they made a demand, very well applauded when he spoke about how important it is to have a link between the diaspora through connectivity, through connections, information, and other ways of connecting, internet and all, so that there is a channel dedicated to the diaspora, which will enrich, of course, and consolidate further the relation between the two countries, the India, Mother India and the diaspora. Finn osi dir ke dan bann pei kot, where we don't have the, we have people of Indian origin, they can be francophone. So they said, to start with, don't make an embassy there. No need to open a big office there, but start by some cultural centers. Culture, exchange of culture, exposing those people to Indian culture. And this was also one of the points that was put forward by Mauritius. Enn bann propozision enn tipe personel. E sa, mo'nn trouv sa Moris, mo'nn trouv sa dan Lenn, kouma ti anbasader. Ena bann personn, zot rod fer, zot rod marye ek enn Indien ou enn Indienn. Prosedir parfwa difisil. Ena bann Morisien ki rod adopte enn zanfan Indien. Sa osi prosedir tro lour. Nou pa pe dir nou pe rod ankouraz seki nou apel, bizin ena bann gard-fou pou anpes bann trafik dimin, human trafficking. Me li inportan ki ena enn brasaz kiltirel, enn ouvertir ver sa bann dimoun dan la diaspora ki ena bann problem. E kan nou ti pe koz lor bann zenn, when we were talking about the youth, there is something important that cropped up. And I think you rightly mentioned it somewhere, that we should have more interaction between the youth of the diaspora and the youth of India. Your country has 50% of its population which you consider to be young. between, less than 25. So at least 600, 5 to 600 million young people are there in India. And they woke up that day, you know, after the rape. Oh my God. So just to tell you, you have such a rich diversity, so many youth, and so many youth of the diaspora want to link, to connect. So it should be both ways. And I'm very happy to note that you have opened up, you have even told us to see that you have, how do you call that, for the youth, the Visit India? Yes, we have a program. You have a program. Program for the youth. Two programs are there for the youth, where you can get the youth to visit India. Know India. Know India program. There is one, and there is one more program which India encourages through the ICCR. But more importantly, when we were there, sir, when I intervened for my conclave, the one where so many people were there from Canada, UK, US, Australia, New Zealand, Mauritius, Reunion and others. There they said that the audience of the diaspora are most of the time not the young ones. They said for future PBD meets to encourage more younger people to be there. So the exercise has started. You have started earmarking young people. I'm sure in future we'll have many youth, and I'll ask GOPIO International also to see that more youth are involved in the interaction that we want to have through the PBD. Alor, les mwa aret la pou dir ki nou pou swiv bann proze de pre, tou bann propozision ki nou fer a bann Indien de pre, e nou finn dir pou swiv sa bann proze la de pre, pou ki nou kapav implement and have a proper follow-up. Ena enn propozision de Moris ankor ki bizin enn sekretarya ki nou pou bizin met sir plas, hein. Nou fer lareket a Lind to put a secretariat in place that will link the diaspora with India. Hein. And it is often said that Mauritius is the capital designate of the PIOs. Let me stop here, sir. I hand over to you. Hein? Bombay Hola. Bombay Hola, 2 minit. Alor, Bombay Hola means after Cochin, nou vinn Mumbai. La, mo ena de rankont, hein. Mo pe vinn lor fim la, apre mo pas High Commissioner. Mo ena de rankont. Enn, sete enn dine prive organize par enn friend of Mauritius, hein, a lady. Zot konn Ranjit dan lekran televizion, lekran fim la, Ranjit? Kouma dir Ranjit, dir kont, non? Be, vilin, be so madam pa enn vilin. So madam ki'nn met dine, so madam ki'nn organiz dine, li'nn fer mwa zwenn boukou bann artis de renom, mo zwenn boukou sa bann, mo pa tro konn bann nom bann artis serials la, mo madam ki konn sa bien, parski mo pa get Star TV, mo pa gagn letan. Star, kouma apel sa? Wow, Star Plus. Me madam pe rekonet zot, pe koz ar zot, mo pa konn zot. Mwa, mo konn Sanjay Dutt. Mo konn Sanjay Khan. Mo zwenn zot, hein. Danny Denzongpa, kouma apel sa? Danny Denzongpa. My goodness. Wi, me Zoom TV ti pran zoli soz, hein, zoli insert avek Sanjay Khan. Li ena enn nostalzi pou Moris, mo dir kontan Moris, pa bwar. Hein, ziska ki alepok, li'nn dir mwa sa, hein, alepok, Chacha Ramgoolam ek kan Gaëtan Duval ti pe gagn lager, li ti pe fer intermedier. But imagine how close he could be to be involved in such thing, hein. Li ti fer boukou fim, Chandoo Sona. Alor, mo zwenn boukou bann prodikter, premie zour e deziem zour. Deziem zour, nou ti fer li avek Board of Investment, ki fer enn bon prezantasion, hein. Taler, nou kamarad kapav donn nou inpe detay, me enn zoli prezantasion lor ki bann fasilite nou pe done avek sa fasilite, avek sa rebate de 30%. Nou, nou zwenn zot, me zot emerveye. E seki zot explik mwa, ki zot pa'nn bliye Moris, zot pa'nn give up Mauritius. Zot dir mwa, zot dir nou delegasion ke vwala, enn sik sa. Enn cycle. Enn cycle. Zot dir, ena fwa zot vinn dan enn pei, bien souvan zot vini, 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 apre zot sanz destination, zot koumans al fer ayer, e zot al inpe partou. Finalman, kan nou ena enn form rebate e tou, zot dir la, le sik inn fini, nou pou rekoumans avek Moris. La, ke pou fevriye, mo panse ena sink proposal, sink prodikter inn fini dakor pou li fer so shooting isi. Dan dot mo, nou pe, ah, zot prese, nou al tro tarde. Ale, mersi. Ki soz lapres? New Generation Media. New Generation. Ok, Mauritius Tourism. That's it, this is, yeah. Ale, se zis pou dir mersi. Zis pou dir ke, vwala, it was a big success and we, mo panse nou pou koumans ena boukou bann prodikter indien ki pou vinn ver Moris, e Moris pou vinn ankor enn fwa vizib di kote touristik, et cetera. Li pou koumans et vizib dan diferan pei, y compris definitivman Lind, ki ena enn gran marse, hein, ena boukou potansiel touris ki pou vini. Les mwa aret la pou taler, lezot bann kamarad kapav donn enpe eklersisman. Excellency, please, I'm so sorry I had to be long. No choice. I will be very brief, just to say that Mauritius was in the limelight at PBD Kochi 2013. And another way of putting it is to say that PBD Kochi had a very distinct Mauritian flavor. Thank you, sir. Both this highlighting of Mauritius at this PBD happened because of a number of factors. The principal one being that the chief guest for the event was your president. Second, that your president received the highest honor that is given to the Indian diaspora in terms of Pravasi Samman Award. He became the fifth person from Mauritius to receive this high honor. There was also a very large delegation from Mauritius, specifically for the PBD, led by the Honorable Minister for Arts and Culture, and we also had the active discussion and debate in some of the sessions by Mauritius in the person of the Minister for Arts and Culture, as well as the GOPIO President, Mr. Uchana, both of whom spoke in panels, important panel discussions at the PBD. It was also heartening to see a Mauritian cultural troupe participating in the PBD. This is happening for the first time, and they brought to India again the vibrancy, the multicultural nature of Mauritius, and the creativity and innovation in the area of art and culture of Mauritius to a large audience in India. In fact, I believe that performance is now on YouTube for all to see. So that is also an aspect which was important. There was also a business aspect in the sense that the FICCI, Federation of Indian Chamber of Commerce and Industry, led a delegation to meet the President of Mauritius in Cochin to discuss business opportunities, investment opportunities in this part of the Indian Ocean, which was a very good session, which supplemented all the other aspects of the PBD. Of course, your president was also on a state visit to India, starting in New Delhi, and the fact that he was there on a state visit so soon after the state visit of your Prime Minister in February last year reflects the importance of the relationship between our two countries and the frequent exchanges at the highest levels. He had meetings with the President of India. The President of India hosted a banquet in his honor. There were meetings by the Vice President, Vice President of India called on the President. There was a meeting with the Prime Minister, with the Speaker, with the Foreign Minister, Minister of External Affairs of India. So, and also at the party level with Srimati Sonia Gandhi, who called on the President. So there were high-level meetings which were very fruitful, and there was also an opportunity for the President to visit Bihar, to visit the village from which his ancestors came. It was indeed a very moving event attended by a very large number of people in Wajidpur, the ancestral village, where they announced that the high school there will be named after the president, after President Prayag, and also the reservoir, the water reservoir in that area was named after him as Prayag Sarovar. It was indeed a very important event that again symbolized our close relationship that goes beyond just the political and economic into a meeting of the shared heritage, the common destiny that we as a people, as the Indian diaspora, share with each other. So overall, this PBD was special in terms of the participation of Mauritius. The speeches, all the speeches by Indian leaders, whether the President of India, Prime Minister, or Minister Vayalar Ravi, highlighted this very special connection with Mauritius and also the PBD Mauritius and how successful that was in leading up to this major event. Now, the Honorable Minister has already briefed about the various suggestions. These will be taken on board, and we hope that there will be concrete outcomes from this PBD, which will be taken forward in our future interactions. Thank you very much. Thank you, Excellency. Ben? Yes, I won't be long. Tre brievman, les mo dir zot ki pou mwa, sete vreman enn fierte pou lanasion morisienn d'avoir not prezidan antan ke le chief guest e le awardee du Samman. Pwin a retenir, dan 11 PBD, trwa chief guest morisien, de premie minis, enn prezidan. Anplis, nou gagn de vis-prezidan osi, ki finn gagn Samman laba, le feu Chettiar, prezidan Chettiar e Raouf Bundhun. E sa ki inportan, letan le minis, le prezidan Kailash Purryag pou nou, li adres laparol, boukou dimoun finn emosione. Zot tou finn, mo dir an kreol, mari kontan so diskour. Tousan terib. E letan mo'nn sort deor, mo tap ek Barones Varma, minis dan gouvernman indien, mo tap ek Ruby Dhalla, kamarad a mwa, enn parlmanter di Kanada, mo zwenn mo kamarad Sam Pitroda, mo zwenn Salman Khurshid, ki ti deza mo guest a Moris, tan mo ti minis alepok, mintnan minis zafer etranzer. Tousala vinn dir mwa, "Your president, we didn't expect him to speak that much." Tou kamarad ki mo zwenn, inn fer eloz Lil Moris, nou prezidan. Se pourkwa mo dir, c'est une fierté d'avoir notre président dan sa manifestasion la, kom chief guest laba. Inn vreman fer nou plezir. E deziem, mem nou minis Chuny osi, li inn koze dan sesion lazenes. Li ti antoure ek pa mal de bann minis, bann lezot key speakers, me touzour, Mookhesswar Chuny inn shine. Inn fer nou enn gran, gran plezir, inn koz tre, tre bien. E trwaziem speaker, sete mwa. Mwa osi, mo'nn koz enn tigit, me sak lane, mo dir enn gran mersi gouvernman indien, zot invit mwa, e mo ladres laparol, pou mwa, sete ladiaspora. Ki nou kapav fer pou ladiaspora, kote kiltir, kote lekonomi. E mo krwar mo'nn vini ek 10 pwin. Tre brievman, minis inn dir kelke pwin ladan. Mo'nn vini ek sa kreasion TV5, nou ena dan, pou lafrankofoni, pourkwa pa kree enn TV pou ladiaspora. Li kapav baze a Moris, nou gagn tigit Langleter, Lamerik, Kanada, kot ena plis bann diaspora, Lafrik di Sid, Singapour, Malezi, koz ladan. Mo'nn dir osi enn RFI, Radio France Internationale, pourkwa pa enn Radio India International. La kot nou kapav konekte inpe. Radio India International. Kot nou kapav koz inpe hindi, inpe angle, inpe tamil, tou sa bann, ena Doordarshan. Me sannla, pa poz li for the diaspora. Sa se ti mo premie sizesion. Deziem, mo'nn remet lanfaz lor PR University, minis finn koz ladan. Nou pe interese ki sa PR University la vini. E pa selman dan Moris. Mwa, antan ke sef de fil de group internasional, mo dir, fer li dan Malezi, dan Singapour, dan Lafrik di Sid, hein, PR University, mem dan Kanada, mem dan Langleter. Ki Lenn donn sipor pou ladiaspora e pou sa bann zenes la al ver zot liniversite, aprann zot lang, zot kiltir. Trwaziem pwin inportan ki mo'nn koze, se increase the number of scholarships by tenfold, High Commissioner. Mo dir, si nou increase sa bann scholarship la, India pou gagn lots of ambassadors. Sa bann anbasader la pou buy Indian goods, Indian technology they learn, IT, universities, they'll always be the ambassador for India. Very briefly, I also, katriem pwin, mo dir, nou koz Facebook, Twitter. E Sinwa pena Facebook, ha? Dan Lasinn pena Facebook, why not nou kre nou prop social network? Sa enn zafer ki finn bien apresie. E dan mo sesion, ti ena Madam Kaur. She's a minister. Preeta Kaur. Preeta Kaur. Dan mo sesion, ti ena Samy Vellu, ti ena enn pake, hein? Preneet Kaur. Preneet Kaur, hein, State Minister for External Affairs. Zot bien apresie mo bann argiman. Sinkiem, mo dir kreasion enn sant kiltirel. La Réunion ki fer pena enn sant kiltirel? Enn pake pei, ena enn tier popilasion La Réunion pe anvi aprann zot kiltir, zot dans, zot tamil, zot lang. Mo dir met enn sant kiltirel laba. Dan Gwadloup, Martinik, par exanp, zot bizin pran enn viza, zot bizin vinn dan Lafrans, tou ete viza. Met enn konsil, hein, kreasion de konsil e de sant, cultural centers, dan bann PIO countries, kot ena 25 000 dimoun, 50 000 dimoun. With 50,000 and above, it was very well appreciated by, especially by Preeta Kaur. Siziem, kreasion diplomatic outlets. Ouais, se sa, diplomatic outlets in, especially in francophone countries. Well, one was a cultural center, fifth one, and sixth was the diplomatic outlet, setadir bann sant, bann embassies. Setiem was, Minister mentioned, creation of secretariat. We have the All India Secretariat, why not having another secretariat here? In Singapore, they have a secretariat for the Chinese diaspora. All emerge there. So create one where we can link with all the countries and have a proper secretariat. The formula can be worked out with the Ministry of Art and Culture, with yourself, and with the Government of India. And for eighth point, I said that the countries like French-speaking countries, Guadeloupe, Martinique, Réunion Island, they should be helped, like Minister said, for their PIO cards or OCI card. I met a good friend of our ambassador, Rakesh Sood, ambassador in France. He told me he had already written to India. Why these people in Guadeloupe and Martinique, they should have some documents? There's no documents. All the documents in the French-speaking countries have been burnt. So give them the PIO card. That's the point that I insisted with the, and even he had written to Parvez Diwan in those days. He spoke with Parvez Diwan, the then secretary. I raised that point. The ninth point I raised was, you see, Minister mentioned, we had more than 100 francophone people. Réunion Island, Guadeloupe, Martinique, even Mauritius, we get about 200 who speak both English and French. These people come from Réunion Island. They sit there. They don't understand English. They don't understand Tamil. They don't understand any Indian languages. They just speak French. They are there. So I told the minister, I told my people there, and we had a session with the minister also. Next time there's a meeting, next PBD, give them the headset, simultaneous translation. This is my proposal, the ninth one. And the 10th one is simple, the creation of a PIO parliamentarian meeting. Every 2 years, I don't say invite the whole parliament of Mauritius, at least two, three members from Mauritius. You have more than 15, 20 members in Canada now. UK has parliamentarians. Australia has it, Singapore, Malaysia. So 15, 20 countries where you have these PIO people, get the ministers, people who can take decision on behalf of PIOs. So this is the 10 point that I mentioned. So voilà les 10 points ki mo mensione. Et now I'll just come to, in 2 minutes, I had my 10th dialogue, 11th dialogue with India. Chaque année, lorsqu'on fait notre PBD, le 10 janvier, on fait le dialogue with India. Et cette fois-ci, pour le dialogue with India, nous avons le ministre qui était avec nous, même l'ambassadeur était avec nous à Cochin, à l'hôtel Le Méridien. Monsieur Valère Ravi était là-bas, le président aussi a parlé, je ne vais pas aller en détail, mais très, très well attended, more than 250 delegates were there, and more than 21 countries were present. And the important session that we discussed, I'm not going to tell you what Mr. Ravi said, what my president from Singapore, Dr. Vipin Iyer, he opened the meeting, he said, Umesh Chandra, the Secretary General, gave the closing remarks. But what was very important, that we spoke on tourism. Vijay Wolde was there from tourism. Lord Rana was also chairing the tourism meeting. Vineet Gupte, Director Air Mauritius, Mumbai, spoke about Mauritius and the number of, le nombre de vols qu'on a à l'île Maurice. We also screened a film on Mauritius. Our friend from Board of Investment also spoke on investment in Mauritius. There were some friends from Sri Lanka. Mr. Kaushik also spoke on investment in Sri Lanka and on tourists in Sri Lanka. Sri Lanka also, c'est un pays qui monte en ce qui concerne les touristes. But the most important, the first part was investment, promotion of tourism. Second was investment and business opportunities with PIO countries. Et le troisième point que je voudrais dire, c'était très, très important. Security of women in the Indian society and the diaspora. Et là, ça a été chaired par notre Chief former Justice Hogg of Mauritius. Il y avait aussi Madame Ela Gandhi, the granddaughter of Mahatma Gandhi, qui a parlé sur ce sujet-là. Sarita Boodhoo, Chand Chowdhury de UK, Suman Kapoor de New York, de New Zealand. C'était une session qui était vraiment très animée. Surtout ce qui s'est passé en Inde avec les dames là. So the session on women was very well attended, more than 1 hour. Question and answers was on the women's session. And then there was another one, PIE and Environment, that was addressed by former director UNEP, Rajendra Shinde. Then we had the francophone meeting with Serge Camatchy, le numéro 2 du gouvernement, je dirais, de La Réunion, qui a parlé. Et on a aussi parlé sur le 8 décembre, il y avait un meeting de francophones où le ministre Valère Ravi était présent et le ministre mauricien aussi. Et là, on a mis l'emphase encore pour les amis de La Réunion. On a encore une fois invité le ministre de venir à l'île de La Réunion. Il a promis qu'il va être à La Réunion d'ici avril, mai. By May, the minister will be in Réunion Island. He again gave a promise. Voilà, je ne vais pas être long, je termine là. Il y a beaucoup à parler. Si je vais parler, je vais parler 4 heures de temps, 5 heures de temps, mais voilà. Voilà, mersi, Mehen. Un petit mot de Board of Investment, et puis on va vous permettre, hein. Mersi, Misie le Minis. E nou mision, sirtou an marz, nou ti ena enn mision. Nou sezi lokazion, nou ena enn mision PBD, seki nou ti fer du 7 au 9. Nou sezi lokazion pou nou fer enn so Mumbai, sirtou avek lobzektif, de obzektif prinsipal. Enn, pou nou market le film rebate scheme, seki nou deza fini aprouve, nou koumans inplimante. E deziem, seki kouma le minis ti deza fer enn so, ti fer enn mision lane dernier, diran le mem period, setadir zanvie 2012, pou zwenn enn tipe bann stakeholders dan lindistri di film a Bollywood. Donk, nou sezi sa lokazion la osi pou fer enn tipe swivi. Me set fwa si, nou fer nou swivi avek kiksoz de plis konkre, lefet ki nou ti ena enn film rebate scheme ki nou pe al market. Lane dernier, nou pa ti vreman, ti ankor under process, me set fwa si, nou al avek enn incentive, enn audio visual incentive scheme, kot nou pas de 25 a 30% ki nou kapav market. Vedir sa rebate la, vedir ki kan bann film producers vinn Moris pou shoot, nou kapav ranbours zot ziska 30% zot depans, vedir zot qualifying production expenditure a Moris. Me provided that all these expenses are incurred in Mauritius. Donk, nou sezi lokazion, nou organiz enn event bien sible, kot, kouma le minis pe dir, nou gagn swasantenn de film producers dan Bollywood, mem TV series, et cetera. E mo panse mem de zour apre, trwa zour apre, bann retonbe pozitif, nou finn koumans santi li. Nou finn gagn bann expression of interest, mem bann lintere a de nivo. Enn o nivo, ena bann producer ki pe interese set up zot prop studio a Moris, avek bann investisman ase konsekan. E deziem, nou finn trouv bann film producers ki pe interese mintnan vinn tourn Moris, kot zot pe dir nou, zot pou revwar zot shooting plan, zot shooting schedule, pou zot kapav gete kouma zot kapav servi Moris kom enn attractive film shooting location. Li inportan note, mo panse ki nou ti ena, hein, zot tou kone nou ena apepre enn santenn, pardon, enn swasantenn de prodiksion ki fer enn tipe dan Moris, hein, san le film rebate scheme. Me mintnan, seki nou pe fer avek sa scheme la, seki nou pe atir bann film, pardon, bann film producers pou vinn prodwir, pou vinn shoot longman e depans pli boukou larzan dan Moris. Nou ti abitie ena bann tournaz de 5 minit, 30 minit, apepre. Mintnan, avek enn scheme parey, nou pe expect ki zot vinn isi, zot depans pli boukou larzan, zot interact plis avek nou bann stakeholders de Moris, kre pli boukou lanplwa, kre pli boukou sinerzi avek nou lindistri lokal. Donk, sete sa enn tipe lobzektif nou mision. Li fer a Mumbai. Bann koprodiksion osi, hein? E fasil, biensir, wi, bann koprodiksion avek bann Morisien ki nou kone parfwa ena difikilte o nivo finans, o nivo expertiz. Donk, nou espere ki mintnan, le film, ki enn nouvo sekter, film industry, pou demare sa lane la e ki nou trouv bann retonbe pozitif tre, tre biento. Mersi. Mersi. Any other? No? Questions? Nou bien pran zot letan. Si ena de kestion, tro boukou ransegnman.